Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki te pire takutai moana hou, ko Hekia Parata, māngai take Māori o Nāhinara, me te māngai hoki mō te rohe o Mana. Ki te pōti koutou ki a ia. Tēnā koe Hekia. Oh, tēnā koe me tēnā whakaaro pai ki a au. Kia ora. Ki te pōti te iwi ki a koe, Hekia, ki te pōti. Ki te pōti. Tēnei mea te pire takutai moana hou, he aha ngā painga kei roto mō te iwi Māori? Ā, ko te tino painga kei roto i tēnei pire, ka whakahokia ki ngā hapu me ngā iwi, ā, te tika kia haere ki te kōti, ki te kōkiri mō, ā, mō ā rātou takutai moana. Koinā te tino, ā, painga kei roto i tēnei pire. Ko tētahi anō, kei te mārama ki roto ngā pae, mēnā ka eke, ka taea te whakahokia te takutai moana ki a rātou. Ā, tuatoru, kei te wātea mō ngā tangata katoa, ahakoa Māori, ahakoa ko wai, te haere ki ngā takutai moana. Ā, mehemea kei te āwangawanga tonu ētahi, ā, pērā i ērā i kātahi anō ka kōrero ki a koe, ā, kei te whiriwhiri tonu ki mua i te komiti o, o, o Pāremata hei ngā wiki kei mua i a tātou. E mea ana ētahi rangatira ā-iwi hekea he kino te pire. He aha tō whakautu ki a rātou? Ā, kāre au e whakaae he kino, ā, kua whaka, whakamārama kē au ngā painga ki a au, ā, me te mōhio mō ēnei tau e rua kua pahure ake nei, ka taea te katoa te haere ki te puta atu e rātou wā rātou whakaaro mō tēnei pire, ā, kei mua tonu te, te wā kia taea anō rātou te puta ā rātou whakaaro i mua i te huri te pire ki te ture. Me kōrero tāua mōu, Hēkia, i te taiāwhiowhio koe i te rohe o Mana i te rā nei, ā, hohoro te haere mai ki konei ki te kōrero ki a mātou, tēnā koe. Pēhea te rata o te rohe o Mana ki a koe? Ā, e rua tau ā, ahau e mahi ana i roto o Porirua, o roto hoki o Kāpiti. Ā, āe, he pai te, te kōrero a Nāhinara mō tēnei rohe pōti. Ā, atu i te 3,000 ngā Māori i roto o Mana kei runga i te rehita auraki. Ā, nā reira ko taku tino tūmanako kia kite e tēnei māpu, ā, he nui ngā mahi tōku i roto i tēnei rohe. Hoi anō, taria te wā. Tāria te wā. Tika tēnā kōrero. Kia kaha rā koe, Hekia, tēnā koe i kōrero mai koe ki a mātou i te rangi nei. Kia ora, tēnā koe.